Voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Robert Lalduhzuala Nuihmawi nangnen tilharun sakha guitar Perhdan kan zirang o hele standard da chun F sharp in la ke poi 6 fret ka ron vu chun C in la tonga sang F yama G chun D minor kan hmang telanga F minor kan hmang tel bok strumming pattern hi chin hiang in rong kal lenga a thui zo khi te kan strumming down down up down up down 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 up the khana down down up down up down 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 up tile accord kan thak mon deuh na khan ran deuh na khan down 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 up a kal lengo down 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 up down down up down up down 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 up tile down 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 up kan man pol le don ni chu strumming pattern karon so yung thlap thlap hian play kher ngai lova nang manina inrem chandan le anarin ti zo kong po khan in play thei ti kan she don ni a alanin karon play mil lenga uluk do vinilo ngai thlale don ni